Ab, yawg, nag hmo ntawd kuv ntsia niag tsov tom dab ntawd mas nws yeej yog xav caum kuv kawg nkaus li. Nws caum kuv los txog rau tom hav toj ntxas na yawg na. Nws lub niag ntxa twb nyob tod, kuv kom nws mus rau hauv nws lub ntxa, kuv khiav los lawm los tseem caum kuv los lawm thiab, cas nws ho tsis mus rau pem nws lub ntxa no mas yawg? Me tub, kuv hais rau koj na, zaum no ces ntshe koj ntsib teeb meem loj lawm nawb mog. Tus dab ntawd ces yog koj tsis mus nrhiav kom tau tus pam ntawd rau nws ces, thiab koj tsis mus ua ib thaj neeb coj nws los rau ntawm nws lub ntxa ces nws yeej yuav tsis pom qab li lawm ntag na me tub na. Txawm nws los txog ntawd los nws yeej tsis paub nws lub vaj lub tsev lawm nawb mog, vim hais tias nws yog tus tog pam nyob rau pab tom ub lawm xwb nawb mog me tub. Nws yuav tsis pom qab loj li lawm ntag os me tub os. Yawg, nws yuav tsis pom qab los tau li cas mas? Kuv twb coj nws los txog ntua rau ntawm nws lub ntxa na, nws caum caum kuv los txog ntua ntawd ces kuv hais rau nws hais tias kom nws mus rau pem qaum kev es nws lub tsev, lub ntxa nyob pem no thiab ces ua li cas kuv twb los lawm ib pliag cas tseem caum kuv qab ntsuj nciav thiab mas yawg. Os. Es kuv twb hais koj lawm ne, me tub. Zaum no ces nws yeej tsis pom nws lub tsev lawm no ne. Thaum nws nyob rau hauv nruab yeeb mas, nws pom nws lub tsev los mas nws yog tus tog pam xwb ne. Koj nqa nws mus rau tod lawm ces nws tseem yog tus tog pam nyob rau pawg tod xwb na. Thaum nws los ntawd ces nws twb nyob rau saum yaj ceeb no lawm, nws ntsia nws lub tsev ces yog tib niag pawg av lawm xwb los mas. Koj yuav tsum xa nws rov qab mus rau ntawm nws lub tsev los yog hais tias koj yuav tsum xa tus tog pam ntawd rov qab mus rau ntawm nws lub tsev, nws mus txog rau hauv nws lub tsev hauv nruab yeeb mas nws thiaj pom nws lub tsev pob. Tam sim no ces nws poob zoo lawm ntag ho me tub ho. Ab yawg, yog li ko no kuv yuav ua li cas zoo no mas yawg? Kuv yuav mus tham kuv tus hluas nkauj dua los niag tsov tom ntawd nws nyob tom hluas nkauj tsev ces nws haj tsis rov qab muab kuv caum dua xwb las yawg. Es kuv mus nruab hnub puas ua li cas no yawg? Me tub, tsis ua li cas na, tab sis kuv hais rau koj, ob hnub no yog lawv twb sawv txawv txawv li ntawd, koj mus nrog lawv pw lawv twb sawv thaum tav su li ntawd lawm mas lawv yeej yuav tsum muaj qhov xav hais tias tsam ces muaj tej teeb meem dab tsi no mas lawv ceev ceev faj lawm no me tub. Yog koj mus zaum no koj cia li mus nruab hnub mus yos koj tus tog pam ntawd ntag ces lawv paub ces thaum ntawd koj yuav tau plaub na. Koj yuav tsum mus nruab hnub na, mus hmo ntuj ces ntsib xwb xwb os me tub os. Tab sis koj mus nruab hnub ces koj soj thaum twg yog lawv tsis nyob tsev lawm ces koj mam li mus yos mus nrhiav xwb los mas. Thaum Meej nrog Meej yawg tham tham tag, Meej yawg thiaj li qhia txhua yam uas Meej tsis tau nkag siab rau Meej. Thiab tsis tas li ntawd los, Meej yawg tseem muab tau ib lub tswv yim zoo kawg nkaus li rau Meej thiab, kom Meej tsis txhob mus tsaus ntuj tsam ntsib tus dab ntawd dua, kom Meej cia li mus nruab hnub, lub sij hawm thaum lawv tsis nyob lawm ces mam li rov qab mus yos mus nrhiav kom tau tus pam ntawd los xwb. Thaum ntawd Meej twb tos lig lig lawm, Meej mam li rov qab tuaj mus rau ntawm Maiv Zeb lawv tsev, rov qab tuaj mus soj seb lawv puas nyob tsev, yuav rov qab tuaj mus nqa tus pam ntag no. Ab, twb xav hais tias lig tag npaum li no lawm ces ntshe Maiv Zeb niam thiab Maiv Zeb txiv lawv mus liaj mus teb tag lawm no es, ua li cas lawv tseem nyob tom qhov rooj tod thiab lauj? Ab, zoo li no lawm ces ntshe kawg rov qab mus tsev lawm xwb os. Kuv mus nruab hnub no yog mus yos pa tom lawv tsev, ib chim lawv yuav paub hais tias kuv ua dab tsi rau lawv thiab, thaum ntawd kuv yuav tau plaub. Ho yog kuv tos tsaus ntuj mam mus los ib chim kuv yuav ntsib niag dab tuag ntawd thiab ces ntshe, ab, rov qab mus tsev seb li cas tso lauj. Thaum no Meej ua zaj twg los tsis yog li lawm. Yog li ntawd, Meej thiaj li khiav rov qab los mus tsev. Meej xav hais tias cia kom zoo sij hawm tso, Meej mam li rov qab tuaj mus nrog Maiv Zeb nyob. Tab sis hnub dhau hnub, hmo dhau hmo, los Maiv Zeb lawv yeej nyob tsev tas li xwb. Yog li ntawd, Meej thiaj li rov qab mus tsev, Meej thiaj li ntshai, Meej thiaj li tsis tau tuaj. Lub sij hawm thaum Meej tsis tuaj saib Maiv Zeb li lawm ces Maiv Zeb yeej yog hais tias nco nco Meej kawg nkaus li. Meej, kuv tsuas tsuag yog li lawm os. Ua li cas koj tsis txawj tuaj li? Kuv tos tos koj tsis tuaj ces ib me ntsis koj tuaj txog, kuv tsaug tsaug zog koj tsa, kuv tsis hnov lawm Meej. Maiv Zeb yeej yog hais tias tos tos Meej txog ntua thaum nws tsaug zog kiag lawm xwb. Tus muam, tus muam. Koj tuaj los tus nus? Koj tuaj ces los tsev os. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Tus muam, tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog kuv pom koj txhem txhem zaub ntawm no, kuv xav los nrog koj tham lus ua si xwb os. Tus muam, lub tsev no yog nej lub los? Tus nus, yog los mas, peb yeej ib txwm nyob rau ntawm no. Es koj tuaj mus dab tsi es koj ho tuaj txog rau ntawm no thiab os? Os, tus muam, kuv tsis tuaj mus dab tsi li os. Tus muam, twb yog hais tias kuv poob zoo lawm na, kuv tsis pom kev rov qab mus tsev lawm es kuv thiaj li pom koj nyob rau ntawm no thiaj li los nrog koj tham xwb os. Tus nus, koj hais dag los koj hais tiag na? Koj lam tso dag kuv xwb ka. Koj tuaj txog rau ntawm no es koj nim tsis pom qab kev mus tsev lawm ntag. Txij li lub sij hawm uas Meej tsis tuaj ntsib Maiv Zeb thiab tsis tuaj nrog Maiv Zeb nyob li lawm, ces thaum ntawd Maiv Zeb txawm ua npau suav hais tias muaj ib tug tub hluas tuaj ntsib Maiv Zeb thiab nrog Maiv Zeb nyob tas li. Yog kuv npau suav xwb los sav? Xav hais tias ntshe yog tiag tiag no. Hais txog ntawm Meej los Meej yeej tsis yog hais tias yuav muab Maiv Zeb pov tseg, tab sis vim hais tias Meej tuaj thaum twg los yeej tseem pom Maiv Zeb niam thiab Maiv Zeb txiv tas li xwb. Vim hais tias Maiv Zeb lawv ntsib teeb meem li no, ces nws niam thiab nws txiv yeej tsis pom qab yuav mus khwv noj khwv haus li, tsuas yog nyuaj siab ces nyob rau hauv tsev xwb. Yog li ntawd, Meej los kuj kawg txoj hau kev lawm thiab. Txij li thaum ntawd los, txhua txhua hmo ces Maiv Zeb yeej ua npau suav hais tias tus tub hluas no nws yeej nrog Maiv Zeb mus khwv noj khwv haus, nrog nws mus liaj mus teb, de zaub npua, thiab nrog nws ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tas li. Maiv Zeb npau suav hais tias tus tub hluas no mas nws yeej hlub hlub Maiv Zeb nyob rau sab dab ntub npau suav kawg nkaus li. Maiv Zeb mus rau qhov twg los nws yeej ua Maiv Zeb luag mus. Os, lam txhib li koj xwb os. Ntau ntau lawm tsam wb ev tsis tag, wb ev mus no ces tag kis sawv ntxov wb mam li rov qab tuaj ev dua, es lam li koj. Ua li ntawd los mas, Maiv Zeb, yog li ntawd ces sawv os, npaj wb yuav mus os. Maiv Zeb, ces kuv mam li ev kom tau ntawm no xwb os. Maiv Zeb, koj kav tsij mus ua ntej, kuv mam li ev lawv qab los. Pov, ua li cas koj yuav nquag luaj li na? Es koj txawm yuav tsis cia ib yam dab tsi rau kuv ua li los? Cas zoo nkaus li tsis yog koj ua kuv luag tuaj hos, yog kuv ua koj luag tuaj xwb na. Yeej tsis ua li cas li os. Maiv Zeb, kav tsij mus ua ntej os, kuv mam li lawv qab los. Ab, ua li cas tseem yog npau suav thiab xwb? Kheev lam nyob rau saum neej no, yuav lam muaj ib tug neeg hlub hlub yus zoo ib yam li no mas ntshe. Koj txiv, koj mus dab tsi lawm na? Ua li cas es koj yuav mus cuav zos ib hnub no es tav no koj mam los tshwm ntawm no na? Yawg pog laus, twb yog hais tias ob peb hnub no pheej tshwm sim tej niag teeb meem txawv txawv li no, kuv tseem mus tim hlob nrog hlob tham xwb os. Es qhov hauj lwm kuv hais koj ne, koj ua li cas lawm xwb na? Koj txiv, kuv twb mus nug niam hlob lawv los lawm. Kuv twb mus puag tim niam hlob lawv zos, kuv twb mus nug thiab mus ua tib zoo saib lawm. Niag hluas ntawd yeej nyob rau tom lawv zos los mas. Thiab, yawg koj txiv, koj niag ntxhais no ces tham tus niag hluas nraug ntawd ces tib tug niag plaub hau ces ntev cuag nkaus li caub fab xwb los mas. Thiab kuv twb mus ua tib zoo saib lawm, nws kuj tsis yog dab thiab los mas, nws kuj yog neeg thiab. Niam, ua li cas koj yuav thuam neeg mob luaj li thiab na? Xav hais tias lawv plaub hau ntev ntev los lawv ham tsis yog neeg zoo thiab los mas. Koj niam, tsuas yog paub hais tias yog neeg xwb ces zoo lawm los mas, txawm yuav zoo li cas los xij. Tab sis, koj niam, ua li cas kuv mus saib tsawv txog qhov twg los lawv yeej hais tias ntshe peb raug rau tej yam tsis zoo lawm xwb no, koj niam. Me ntxhais, kuv nug koj zoo zoo seb muaj tib tug hluas ntawd thiaj li tuaj tham koj xwb los yog muaj leej twg thiab mas me ntxhais? Qhia kom zoo zoo, wb ua niam ua txiv thiaj li paub na. Txiv, hais tsis muaj tib tug ntawd xwb los mas. Ua ntej ntawd mas kuj muaj Hmoob coob coob tuaj nrog kuv tham tham lus ua si ntawm qhov tsev thiab. Tiam sis mas lawv tuaj tuaj es thaum ntawd kuv niam neb pheej hais li ntawd rau lawv ces lawv twb tsis tuaj lawm, muaj tib tug ntawd thiaj li tseem tuaj xwb. Me ntxhais, yog li ntawd ntu no nws pom tuaj tham koj lawm na me ntxhais. Es ua li cas tau ob peb hnub no peb yuav sawv lig tag npaum li no, puas yog hais tias nws yeej tseem niaj hmo tuaj tham koj peb thiaj li zoo li no na? Kuv txiv, kuv hais qhia rau kuv niam neb tias tau ob peb hnub no ces nws twb tsis tuaj lawm. Ob peb hnub thaum ntawd uas thawj thawj hnub es peb sawv lig lig ntawd ces tsaus ntuj ntawd nws kuj tseem rov qab tuaj thiab, tiam sis dhau kiag hnub ntawd lawm ces nws twb tsis tuaj li lawm. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv xav hais tias nws twb tsis tuaj li lawm los xyov peb twb tseem sawv lig li qub tas li xwb. Kuv xav tias tej zaum ntshe yuav tsis yog tim kuv niag hluas nraug ntawd lawm pob. Ab, me ntxhais, yog hais tias Zoo ib yam li qhov kuv mus saib tsawv xwb mas, lawv hais tias tam sim no peb tsev neeg no raug dab mooj no na me ntxhais na, hais ncaj ncaj li no rau koj. Yog tus hluas ntawd nws tsis tuaj es peb ho zoo li no lawm no mas, thiab tus hluas ntawd es koj niam twb mus saib nws yog tib neeg lawm no ces ntshe nyaj tej zaum yuav tsis yog tim tus hluas ntawd, tiam sis tus hluas ntawd tsis tuaj lawm ces ntshe ho lam muaj lwm tus tuaj ne me ntxhais. Koj xav kom zoo zoo seb mas. Txiv, kuv los kuj xav zoo lawm thiab na. Tiam sis mas yog lawm txiv, kuv kuj nco tsis zoo lawm thiab. Qhov kuv nco tau mas zoo nkaus li txij li hnub uas kuv tus hluas nraug nws mus tsev es nws cia li tsis tuaj lawm. Txij li hnub ntawd los ces tsaus ntuj txhua txhua hmo, kuv txawm ua npau suav pom ib tug hluas nraug mas yeej tuaj tham kuv tas li tiag txiv. Tab sis kuv nco tau hais tias txij li hnub kuv tus hluas nraug nws mus nws tsis tuaj lawm ces kuv txawm cia li ua npau suav pom tus hluas no thawj thawj zaug. Kuv ua npau suav pom nws mas nws txawm nyob kiag rau ntawm peb tsev no tiag, thiab nws hais rau kuv hais tias nws tsis pom qab mus nws vaj nws tsev lawm. Yog li ntawd, txij li hmo ntawd los ces nws txawm tuaj ua npau suav tuaj tham kuv tas li tiag, thiab txhua txhua zaus thaum kuv ua npau suav pom nws mas nws yeej ua zoo zoo rau kuv xwb tiag txiv. Thaum Maiv Zeb hais kiag lo no tawm los rau nws niam thiab nws txiv, thaum ntawd ces nws niam thiab nws txiv thiaj li paub qhov tseeb kiag hais tias tej zaum yog lawv tsev neeg no raug teeb meem zoo ib yam li qhov pheej mus saib saib tsawv lawm ntag. Yog li ntawd, Maiv Zeb nws niam thiab nws txiv thiaj li mob siab mus nrhiav neeb nrhiav yaig los ua neeb ua yaig kho vaj kho tsev. Txawm hais tias Maiv Zeb nws niam thiab nws txiv yuav ua neeb ua yaig kho npaum li cas los yeej kho tsis tau li. Lawv tsev neeg yeej tseem raug teeb meem li no ua ntu zus los mus. Ab, cas ob peb hmo no pw tsaug tsaug zog sawv lig lig xwb, cas tsis tau luag pw li lawm. Ntshe tsam ib pliag pw hmo no tag kis rov qab sawv lig lig xwb os. Maiv Zeb, thaum thawj kuv xav hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li rov qab tau mus rau kuv vaj kuv tsev. Tab sis Maiv Zeb, tam sim no kuv xav hais tias cia kuv nrog nej nyob rau ntawm nej vaj nej tsev, ntshe nws yuav yog ib qho zoo dua lawm. Vim hais tias nyob rau hauv kuv lub neej tiam no, kuv yeej tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj tag npaum li koj li os Maiv Zeb. Pov, koj hais li ko es yog koj yuav nrog peb nyob rau ntawm peb tsev no los? Tiam sis Pov, kuv hais rau koj hais tias yog koj nyiam thiab koj hlub kuv tiag ces koj yuav tsum coj kuv mus nrog koj nyob rau tom nej vaj nej tsev hos. Es kuv tsis nco qab nug koj lawm Pov, yog koj nyob rau lub zos hu li cas tuaj no? Kuv tsis nco qab nug koj lawm os. Maiv Zeb, yeej yog ib yam li qhov koj hais los mas, tab sis tam sim no kuv los twb tsis paub hais tias xyov kuv vaj kuv tsev nyob rau qhov twg lawm. Kuv twb poob zoo lawm no na Maiv Zeb, koj puas paub li ntawd? Tab sis kuv xav kom kuv poob zoo li no tas li xwb, kuv thiaj li tau ntsib koj txhua txhua hmo, tau nrog koj nyob, tau nrog koj tham lus txhua txhua hnub zoo li no. Maiv Zeb, tam sim no kuv yeej muaj siab rau koj heev lawm hov. Maiv Zeb, yog hais tias thaum twg kuv pom kuv vaj kuv tsev no, kuv coj koj mus nrog kuv nyob puas yuav tau na? Ab Pov, seb koj puas muaj siab tiag xwb. Kuv ntshai tsam koj lam hais xwb os. Yog hais tias koj ho muaj siab tiag no los, nyob li ntawm kuv yeej muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, tiam sis nws twb muab kuv tso tseg lawm thiab. Yog hais tias koj hais tiag tiag, ces kuv kuj mus nrog koj nyob los yeej tau, tiam sis seb koj puas hais tiag xwb los mas. Maiv Zeb, kuv yeej hais tiag tiag xwb. Yog hais tias koj hais li ko lawm ces, yog thaum twg kuv mus nrhiav tau kuv vaj kuv tsev no, kuv coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Ab, ua li cas yus ib leeg tuaj txog rau nram tej teb no, ua li cas nim tsis yog yus npau suav? Ua li cas nim yog tiag tiag? Kheev lam yog npau suav mas ntshe twb muaj Pov nrog yus ua ke lawm. Ab, qhov chaw ntawd yog qhov chaw nag hmo kuv ua npau suav pom los sav? Ab, kheev lam yog yus npau suav ntshe tsam no twb muaj tus ua yus luag tuaj lawm. Ua li cas nim yog tiag tiag? Ab, saum neej no muaj tib co neeg phem phem xwb, twb tsis hlub tiag li, tsuas yog tuaj dag ntxias yus xwb, mus twb tsis rov qab tuaj lawm. Maiv Zeb, ces kuv mam li ev kom tau ntawm no xwb os. Maiv Zeb, koj kav tsij mus ua ntej, kuv mam li ev lawv qab los. Maiv Zeb, thaum thawj kuv xav hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li rov qab tau mus rau kuv vaj kuv tsev. Tab sis Maiv Zeb, tam sim no kuv xav hais tias cia kuv nrog nej nyob rau ntawm nej vaj nej tsev, ntshe nws yuav yog ib qho zoo dua lawm. Vim hais tias nyob rau hauv kuv lub neej tiam no, kuv yeej tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj tag npaum li koj li os Maiv Zeb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, los txog rau ntawm no, ntu peb tau los xaus li no lawm xwb. Xav hais tias ntu peb no yuav muab ua kom txog ntua thaum tus hluas nkauj nws tag lub neej txoj sia, tab sis vim yog hais tias muaj hauj lwm maj rawm thiab yog li ntawd, peb lam saib li no ua ntej. Sawv daws npaj siab saib ntu plaub tseem yuav tawm tom ntej no ntxiv, ua tsaug ntau.